khual a i mapangte va ompih lo hi zen leh, sim le van nuai-a en Zogam cih dih koi munah kinei nawn kenteh. Phet lo Zogam Zomi van nuai-ah leng om nawn kenteh. Bang hangin kituak thei lo ding, kikhen thei lo, i omna kikhah lo zong i sunga Zomi sisan la enin van kipaih thei lo. Sim le mal a kikhen nawn kei ni, i sisan kidang lopi, i Zo ngeina singsa tamte kihehsiah sak nawn kei ni. Gam le leitang melma luah din na phal diam? Bang hang na phal lo, na zulh loh singgam na heisan? Ka le mau nan a bang vai ei, Zogam salphan mual liamsan. RIP LS Mangbawi, khen thei hi pawi aw ka lai zong. Zogam Zo le ka zun ding Kawl ciang tawh zun ung. Talpak ngalsau mah tai lo khang sawnte hi ung. Sansi man sansi luang ding Meitei militant na sak tu tuak maw nam cih khen dia lawm lo Zolai pi zang. Zogam melma khut pan a vengsak lo khawng hi ta zen leh, Senegal phual a i mapangte va ompih lo hi zen leh, sim le van nuai-a en Zogam cih dih koi munah kinei nawn kenteh. Phet lo Zogam Zomi van nuai-ah leng om nawn kenteh. Ken Zogam, ken hong taisan kei ni. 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 Melma kikhat, mahni nam ciat phat. Panpih ngai panpih, sih a ngaih le sihpih. Gam le nam suk buaitu sum deihtakna ziakin gal hu hong lung. Khat, nih, thum, tolh loin kalsuan zel ni. Nap hi lo bang ziaka tolh di. Goliath bangin lianin han mah le uh, David bangin neh ni. Gam le it vangin sisan luang ei, a thawnin luang lo ding. Sianin a nompih ei, sih matan pang ding. Sih matan pang ding. Ken Zogam, ken hong taisan kei ni. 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 Hello, Zogam, Zomi, i dam tek hiam o? Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le nau, tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh a masa in ah na khut taklam uh hong len in ah hong nohset masa ung ei. Cibai, Zomi cibai. I theihsa mah bangin ah tuni i online cialpi, i online fund zonna, Zogam Crusade, Zogam cialpi i cih mah bangin ah i kipat zawh a nitak 30na ciang dong Topa in ah haksatna tampi tak om mah taleh tua khempeuh hong kantanpih in ah tuni in ah nitak 30na kipan thei ding in ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah a masa in ah lungdamna ko masa hang. A nihna ah i Facebook page le hih i committee nasepna khempeuh tha hong pia a, hong panpih a, sum le pai tawh zongin ah i online te comment, follow a kipanin ah a kitangsam bangah hong panpih a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam ung cih hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung. Tua bek tham loin ah sum le pai tawh i bank account te ah, i Zelle nambat te ah, i GoFundMe te ah pan theih bangbangin ah maipanna hangin ah mipite panpihna, mipite thapiakna hangin ah kote hi ciang a kalsuan zo hi-in, tunin i gam i lei i it manin i neihsa i lamsa sit loin ah phaltaka i kipiakkhiatna hangin ah note thapiakna le note panpihna tawh tuni hi ciang dong a kikalsuan zo ahih manin ah mipi nu le pa u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam hi ung cih committee tangin ah lungdamna hong ko phapha ung. Tua hi-in ah i theihsa mah bangin ah Zogam sungah tu laitakin ah Zomite khuapi Tedim District, Tedim Khazai ahi zongin ah i Tonzang khuapi sung ahi zongin Zomite tenna leitang tungah tu laitakin ah i inn i lote hong kihal tumsak in ah cimawh dong tuakin galtai in ah mangbanga i om laitak ahih manin, a diakdiakin ah tu laitaka inn le lo hong kihal tumsak a, galtai a munkip a nei lo, nuamtaka ihmut hun ding a nei lo, gilvah taka an nek hun ding a nei lo i mipih i sapihte, hih lai mun panin ah note tawh a kibangin ah dahpihna, lunghimawhna hih lai mun panin ah hong tangko ung. Topa'n note lungkhamna, na haksatna uh hong puakpih henla, na lunglen, na khuangaihnate uh le na sup na baina uh Topa'n ah hong ompih in ah Topa kiang pana hong pai hehnepna le Topa kiang pana hong pai thupha namkim in ah note hong tuam henla thupha hong pia ta hen ci-in ah Topa min tawh tha pia in ah thupha i kipaih hi. Tua bangmah in ah gam le lei adingin ah hong nusia Zogam salphate zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi i pia a, a nusiat innkuan u le nau beh le phungte tawh a kibangin ah dahpihna zong hih lai mun panin ah kong tangko khia uh hi. I theihsa mah bangin ah Zogam sungah buaina lianpi hong tungin ah Zomite adingin ah lamet bei laitak, i gam sungah khimkhua hong zin laitak ahih manin, tunin eite i thungetna, i gam i lei i puah nading, i zun nading, i lamkik nading in ah ma i pan theih bangin ah thungetna le piakkhiatna sum le pai tawh ma i pankhop nadingin ah hih lai mun panin zong a thakin ah hong kihanthawn phapha, tha hong kipia phapha hi. Tua ahih manin ah nu le pa u le nau a kuamah peuh in ah tuni-a i Facebook hong en kha a kuamah peuh in ah na na share sak unla, follow na bawl sak unla, tunin i tangko thute i Zomi mipihte in ah hong theihpih in, i gam sungah thupiangte ahi zongin, i lungkhamna, i haksatnate theikhawm puakhawm in ah, a dahte tawh dahkhawm in ah, a kapte tawh kapkhawm in ah, tunin ah i haksatna puakhawm ding hi hang. I nop ciangin zong kilungdampih in ah, tha i kipiak mah bangin i dah, i lunglen khuangaih laitak, i haksatna pen puakhawm leng in ah, ni khat ni ciangin ah Zogam hong paklun kik ding hi cih hih lai mun panin ah masa in ah tangkona hong nei masa nuam ung ei. I online fund zonna le i Zogam cialpi tuni-in ah Topa hong tonpihna tawh nitak 30 ciang dong Topa hangin ah nuam takin ah kipan thei i hih bangmah in, tu-in ah leitung kiu li-a om tanu tapate ahi zongin, bek tham loin ah gam tuamtuam ah om sum le pai zong a, mi gam mi lei ah haksatna tuamtuam thuakte hi taleh, sum le pai zongin ah nuntakna beite hi taleh, tuni-in ah hih lai mun panin ah i haksatna khempeuh, i lungkhamna khempeuh note tawh a kibangin ah hong puakpih in ah hong thuakpih hi ung cih zong hih lai mun panin ah hong tangko beh ung. Tua ahih manin ah tuni-in ah Zogam le Zomi adingin ah i kipiakkhiatnate maban zom in ah, i sum i pai, i neihsa i lamsate le Topa kiangah thungetnate mah tawh ma pangkhawm a, i zak i gam i lei i puah i zun khop loh phamawh ding hi ci-in ah, tunin hih nasepna hanciam in ah masuan a kikalsuan to den ahih manin ah a kuamah peuh in tha hong pia a mang pang a, i tonkhop tawntung ding hih lai mun panin ah hong zawn phapha ung. Tua hi in tuni ciang dong Topa hong makaihna le Topa hong ompihna ahi zongin, sum le pai le tha le ngal tawh hong panpihte tungah ahi zongin ah, a diakin ah mun tuamtuam gam tuamtuam ah om palaite tung panin ah lungdam kohna kam khat kam nih zong amau zong ka nei nuam uh ci ahih manin ah, a masa in ah tu-in ah Singapore a om sanggamnu Esther in ah amah gen nop bangbang, report piak nop bangbang hi zongin, lungdam kohna hi zongin ah amah hun tomno khat a pia hi ni. Zahtakna lianpi tawh Esther a sam hi pah ni. Hi, hello, hello, Zomi. Leitung kiu li pana om Zomi khempeuh a thakin ah cibai hong buk masa ing. Tuni in ah pawlkhatte a dingin sun hun hong hi ding a, pawlkhatte a ding zingsang, pawlkhatte a dingin ah nitak hun hong hi kha thei ding ahih manin ah, tuni takin ah, a masa in ah mipite tungah gen nop le thum nop le lungdam kohna them kammal cing lo pipi mah in ah, kong pulak nuam a. Masa in ah ni 30 sung tawntung ning het lo a, sorry, ni 30 sung tawntung hih i online cialpi maw, i fanzonna hong tonpih i biak Pasian min phat masa hangin ah, minthanna le vangliatna khempeuh aman tang tawntung ta hen cih pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, hong etsak maw taw mipite cimtak het lo a, ni 30 sung bang hong etsak ciatciat mipite like, comment and share tha hong pia tangtangte tungah le hong pia lai dingte tungah zong lungdam hong ko ung. Tua khit ciangin ah, Singapore pan ahi zongin ah, Oman pan ahi zongin ah, China mun tuamtuam pan a, vaipuakna hong laksak tanu tapate, Thailand te, Thailand pan ahi zong, Japan lam ahi zongin ah maw, a mun a tuamtuam zong hong lo khin zo kei ning in ah, tuate tungah thakin lungdam ing. Nong huh nong panpihnate uh le nong kipiakkhiatnate hangin ah hih tan ciang a kitung thei hi cih khat zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah, ko pen nong theihsa dan un ah cing lo cinna a nei ka suan ding uh bangmah a om het lo, ka khelhna uh cih sim loh suan ding a nei lo hi mah ta se le ung, tuni tan ciang dongah note nong thapiakna hang vua, a ngam tuamtuam pana huhnate nong piaknate uh ah Pasian in supna baina hong hisak het kei hen la, nong piakkhiatnate uh nei lo pipi mah a itna le veina tawh nong khenkheh tantannate uh i ngam le i leibitna hong hi ngiat ta hen la, Pasian in ah thupha nak luanna hong hisak zong ngiat ta hen. Tua khit ciangin ah lungdam ko ding ci in ah, ko ding bel tam lo ding in ah, kicing kha lo ding in ah ka phawk bangbang tawm cik kong gen nuam lai a. Speak out ding maw, main speaker hong neihsak khempeuh siate, a kua mah peuh a na min hong lo kha lo, hong lo kim thei kha lo ding ka hih ciangin ah lungdam mahmah ung cih hih lai panin ah, siate zong, nute pate zong, a kua kua Pasian in ah thupha hong pia hen la, hong muibunsak semsem hen la, na hihna bang khempeuh vuah a maipha hong musak semsem hen la, tatsat lo in ah, khanghuih kitatsat het lo in ah, thupha a dim letin Topa in hong luan ngiat ta hen cih hih lai panin ah, ken thupha kong pai nuam sawnsawn a. Tua khit ciang, diakdiak in ah fundraising committee te tungah lungdam ka ko nuam a, kei hong ngek bawl tawntung uh ahih manin ah zong angtang mahmah ing. Amaute vangin ah ken mipi tang lawh, amaute gelsiamna thusiamna vangin ah, kei mipi a tang khat suak ka hih manin zong, naseppih fundraising committee te a kuamah peuh tungah lungdam ko ing. A diakdiak in ah Pu Khat Thang tungah zong ka lung uh dam mahmah hi, bang hang cih leh buai mah, millionaire ka cih leh mang ngai, sorry, millionaire Pu Khat Thang tungah zong ka lungdam mahmah hi, bang hang cih leh buaipipi mah a, maw, buaipipi mah a, thu tampi la tampi mah a man na na kansak in ah, kote bangci a ka siam lohna uh, ka cin lohnate hong hu denden, a hun nei lo pipi mah hun hong pia tantan ahih manin ah, Pu Khat Thang tungah zong lungdam ko ing. Tua khit ciang, hong pia mimal kim khat ciat tungah lungdam cih tungah a khum zaw, a thuk zaw in a khum zaw ngaungau in om nai leh hong ngen nuam ung. Ahi zong a tua zah val ka ngen dan dim thei lo ka hih ciang un ah lungdam cih nong na ciaptehsak leu cin cih tua pen cing lo pipi takin le, sorry, khat om lai. Singapore sungah leitang a partner teng khempeuh tungah zong lungdam mahmah ing. Note teng hangin ah kei zong hi dah hi ciangah tha nei to hi ing cih tua teng zong hong pulak nuam sawnsawn ing in ah, lungdam ei. Ngen khelh, sut khelh om a leh mipi le a kuamah tekin hong na theisiam un la, i lainat luat tak ciangin ah, khat veivei ciangin ah i awm sung dim luat tak ciangin ah kam hoih lo khong zong kizang kha vat thei ding in ah, tua tak ciangin zong aw ahi ding mai uh hei cih tawh nong na pom zam semsak un cih hih lai pan tua teng hong pulak thei ning, ka lungdam ei le. Lungdam ei, Pi Esther, nakpi takin ah nuam hang ei. Tuni-in ah a diakin ah Singapore pan a palai hong sepsak a kitangsam bang, a diakdiakin ah Asia gam sung bang a man tavuan hong laksak, sumkhakna a kipanin ah hong kaihkhopsak, a kisapna bangin ah member-te tungah hopih in ah a kisap leh vatpi vala ci bangin ah na khempeuh a tavuan hong laksak, vaipuak lian mahmah hong neihsak Pi Esther tungah zong nakpi takin ah lungdam hang ei. Tu-in ah a banin ah Malaysia panin ah tangmi palai Pu Peter Kim tung panin ah ama i gen nop bangbang hun tomno khat zahtakna lianpi tawh pia kik ni ei le. Hello, hello, i Zomi sibai. Na vekpi un ah Zomi a kici khempeuh leitung bup a om, Zomi a kici khempeuh kuamah khentuam nei lo in ah na taklam khut hong len masa ing, a diakdiakin i Pasian tung le note tungah nakpi takin lungdam hi hang. Tuni-in Pasian hong ting kem in ah Zogam le Zomite i kepbit nading in ah a kisam ahi Zogam galkapte, Zogam galkapte i zat ding sum le paite i kaihkhopna ah fundraising online cialpi, Zomi cialpi i bawlnate ah Topa in haksatna buaina om het lo in ah, kha khat sung tawntung tonpih in ah, mite in i kim i pam pan hong phuk nuam in ah, hong susia nuam in ah, thanem theihtheih nading ahi zongin ah hong buaisak nuam, i lampi hong phak nuam in ah, lam tuamtuam tawh liatna tampi tak i khut phak kawmkal ah Pasian hong ting hong kemin i hong ompih in ah, hih ci ciang dong, tuni ciang dong kha khat sung vilvel haksatna buaina kantan in ah hong pusuah, hong mualsuahpih manin nakpi takin ah tua hong mualsuahpih Pa Pasian le a diakdiakin ah mipi khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua lungdam thu hong ko masa sa ing. A diakin ah mipite tungah lungdam kong ko nopna ah bang hang hiam cih leh, tu hun tu laitakin ah mipite zong Pasian in i lungtang mah hong lawng in ah, hih fundraising kipat ding ciang thu kingen in ah, Topa aw, ko mipil misiam hi lo in ah, mipil misiamte hi peuhmah lo in ah, pilna siamna suang in ah thugen ding lasa ding hi lo ka hih manin ah, a thugen ding lasa ding khempeuh nangmah in kammalte sathau hong nilhsak inla, mite bil ah khuaizu bangin kumin, mite in, mipite in ah Zogam le Zomi itna veina hong neisak zo ta in, ci-in ah thu a kinget mah bangin, tuni ciang dong Pasian in thungetnate hong dawng in ah, mipi sung panin ah Zogam le Zomi itna veina tampi tak i mukhia hi. In a diakdiakin ah hih Malaysia gam sung bang a pen upmawh het lohpi takin ah, Pasian thupha hong pia in kha khanlawhna mipi, minam a ding khanlawhna tampi tak hong pia in, tua bek lo in ah leitung mun tuamtuam panin ah, Zomite minam a ding, Zogam le Zomi a ding ah khanlawhna tampi tak hong pia ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. In hih banga fundraising, online fundraising donnate ah ko a thugengente ahi zongin ah, makaite ahi zongin ah, nungzuite ahi zongin ah, ko teng bekin gengen leu a ngai ding mipi om kei leh a khiatna om lo ahih man leh, a pia ding, sum pia ding mipi om kei leh a khiatna om lo ahih manin, Zogam le Zomi a it velvel a, a vei velvelte in nong na ngaihsak uh a, like le share le comment te hong pia in ah, follow te hong pia in ah, sum le paite tawh tha hong pia in ah, hun manphate uh tawh, hih online sunga fundraising donna thu kigente nong na ngaihsak manin nakpi takin lungdam hong tung ko phapha ing. In hih banga i pankhopnate pen nakpi takin thupi in ah Pasian in hong gualzawhpih ding hi. Mailam ah zong tua bek tuate pen a kipatna hong panpan ding a, Pasian in mailam ah a kicing zaw, a zai zaw le a tang zai zaw in Topa in hong tonpih toto lai ding hi ci ka lametna lianpi hi in ah, hih banga i kalsuannate pen a diakdiakin ah Pasian in i lungtang sungah thuman le thutak paikhop theih nading mate, thuman le thutak i theih nading in ah, Zogam le Zomi koi a it theih nading in ah, i minam i cih pen kinusia thei het lo ahih manin ah, a minam mah it hen, it le deihsak ing cihna tawh i lungsim sungah hong koih ahih manin ah, tua Pasian in na hong sem lo hi leh pen eite in minam itna veina kinei thei lo ding ahih manin, i biak Pasian tung mahmah nakpi takin lungdam ko phapha hi hang. Zomite in tun i maban saupi tak om in ah, a kipanpan i hi panpan hi. Mipite in ah lung kihet lo, lungneu het lo in ah, hangsan takin ah thuman thudik ah kalsuan in ah, tuni a kipan Zogam leitang kinga kik mateng in ah, khawl lo in a kimtak het lo in mai pan ding tua pen kizawn phapha hi hang. In tu laitakin ah ZPCC i cih in ah hong makaihna tungah Zogam government tungah i kimakaihna ahih leh kimakaihna kumpi khat kimakaih bangah kimakaih ahih manin ah tua kumpi khat Zomi khempeuh huama kumpi khat kimakaih banga hong makaih ahi ZPCC mahmah zong makaite ahi zong vaihawmte ahi zong Topa Pasian thupha hong pia in ah nuai-a department tuamtuamte hong hoihtaka hong makaih zo uh ding in ah le Zomi khempeuh a huai zo ding Pasian ZPCC makaite zong in ah Zogam galkap makaite zong thupha hong piaksak hen la tua hong thapi-a hi mipite mahmah zong Topa in i lungsimte hong lawnsak tektek hen la hong lawng nai lote hong kipia nai lote zong in ah Pasian in beina lungtangte i tungah khaici bang hong tuh hen la mah pangkhawmin Zogam le Zomi in ah Zogam leitang i ngah kik matengin i gam i kepbit zawh nadingin ah mah pangkhawm ni. Nakpi takin lungdam hi hang. In Pasian in i suk i bainate khempeuh biakpiaknate khempeuh hong mawk suaksak lo dinga en mi a pia ding ei mi a mawk piak hi peuhmah lo in ah ei le ei a ding a kipia pia hi lam i phawk thakthak in zong deihsak ing. Pawlkhatte in ah amau le amau a ding a kipia sa lo in ah mi a mawk piak kha ahih manin a sa khong zong om thei ahih manin tuate zong hoihtakin ngaihsut siam in aw kei le kei a ding a pia kai mah ve maw? Kei gam sungah Zogam le Zomi zunna gam kuan kha lo gal sungah gal do kha lo in ah kei inn hul sungah banga na sem kha kei tang a semte a ding a pia kha ve maw cih lungtang nei in ah tua i piakpiak sum le paite peuhmah kiselhna le min neihna nopna lungsim tawh tuate tungah thuneih nopna lungsim nei het lo in ah Zogam le Zomi itna tawh Zogam leitang ngah ding mateng in ah mah pang den ding zo ding in ah Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah Zomi khempeuh mipi khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. Hih ci cianga kha khat sung vilvel kimtak het lo in ah laite hong etsakin thute nung a ngaihsak manin ah lungdam hong ko banah mailamah masuan om lai khempeuh ah zong mipi in hong kituahpih kei uh leh kote bikin bangmah hih zo lo ding ka hih manin ah mipi khempeuh in hong kituahpih uh a Zogam le Zomi zunna kep nadingah maisuan khop ding khut khat tawi khe khat khai bang maisuan khop ding ci-in kizawn phapha hang. Nakpi takin lungdam ing. Tua teng tawng kiphot ning. Gen selsak selh a neih khak le mawhmai nang pia un cin hong thum ing. Lungdam. Lungdam ei Pu Kim, nakpi takin ah lungdam hang ei. Lungdam kohna ahi zongin ah mapannate i zak tak ciangin ah tha ngah huai mahmah, lungdam huai mahmah, lungkim huai mahmah. A diakdiakin ah Pu Kim pi pu bang zong Malaysia i theihsa mah bangin ah palai tangmi ahi bang mah in ah kum tampi tak Zomite gam le lei a veina tawh na tampi tak a na sem, mi a na kaikhawm, pa na zong ciatciat hi in ah ama sep theih bangin ah na sep kawm mah in ah sum le pai zong kawm mah in ah a sep theih bangbang a gam le lei a dia kipia mi muanhuai mahmah, mi citak mahmah khat i neih manin ah zong Zomite nakpi takin ah hampha hi hang cih hih lai mun panin ah hong tangko beh ing ei. Lungdamna ko phapha hang ei. Tua hi in ah i hunte a banban in ah kisam leng zong i hun hong sau lo ding ahih manin ah ken a tawm khat a huampi in ah tuni a hong thu gen lo ding a Norway pan ahi zongin ah Aussie pan, Europe pan ahi zongin ah Korea pan ahi zongin mataw tak ciangin ah Sen gam panin ah Oman pan cih bang danin ah a tuamtuam a palai kinei ahih manin ah palai hong sepsak, vaipuak hong laksak, tanu tapa hong sepsak a kitangsam bangin ah na hong seppih palai tanute tungah zong nakpi takin ah committee min tawh lungdamna hong ko phapha ing. Bek tham lo in ah India, Mizo gam pan tak ciangin ah India gam sung mah ahi Manipur ci mai dih hiam, Manipur pan ahi zongin ah mataw tangmi kinei dimdiam in ah palai a kinei dimdiam ahih manin ah i mapannate nakpi takin a thang a huai le lungkim huai mahmah ahih manin ah palai tanute tapate tungah nakpi takin ah lungdamna ko phapha hang ei. Tua bek tham lo in ah mipite theihsa mah bangin ah note panpihna le note thapiakna hangin tuni in ah hih bang danin ah kote nasepna ma a kisuan zo, a kikalsuan zo den ahih manin ah mipi hong kihel nu le pa, u le nau le i page te hong etsakin, share nong bawlsakin ah, follow nong bawlsakin, GoFundMe te a kipanin ah Aizelte ah piakkhiatna tawh mangpang khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam ung cih khatvei lungdamna hong ko pha ning in. Tua bek tham lo in ah la lamah Ama kudai mahmah tawh kihel ngiat Sia Suan No tungah zong a diakdiakin ah lungdamna ko phapha hang. Bek tham loin ah ama hong saksak bek hi loin ah kitangsam bangin la tavuan hong laksak, vaipuak hong laksak ngiat Sia Suan No, nakpi takin ah lungdamna hong ko vung ei. Mailam ah zong na mapannate ma hong zom inla, hong thasan inla, hong hanciampih lai ta in ci-in ah hih lai panin ah huh ngetna zong hong nei to suak pah hi nungin. Tua bek tham loin ah tu tunga i la honte, i la sate, a neite tungah hong kingen man lo zel ahih manin ah a kuamah peuh in ah nong telsiam ding uh zong, hih lai mun panin ah huhna hong ngen phapha ung. Tua mah bangin mailam ah zong, la Zomite phuahsa, gam ngaih la, gam it la, hong kihong toto lai ding ahih manin ah tuate ah zong, a nei kha, a sa khate in ah nong na telsiam toto ding uh zong hih lai mun panin ah thumna, hong nei to phapha hi ung ei. Tua hi in ci-in ah bek tham loin ah hih committee sungah nasepna ah khat le nih bek vai tawh a kisem zo peuhmah ding hi lo. A diakdiakin ah online ah mipite in ah nuam takin a et theih nading, vai hong hawmsak a kitangsam bang computer a system khempeuh tavuan hong laksak in ah, a hoih thei penpen ding a quality hoih penpen tawh ma hong pang den, hih lai-ah, ZPCC media team te tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hang. Bang hang hiam cih leh ni khat ni nih tha hi loin ah nisim a kibawltu in ah nitak 30 hi ta. Tua ahih manin ah hih lai-ah teamwork, itna, deihsakna, veina om kei leh a kisem zo peuhmah lo ding. Hi in ah tua ahih manin ah, media lamah hong sepsak tanu tapate tungah zong nakpi takin ah i lungdamna, fundraising committee min tawh lungdamna ko hang. Mipite in zong a lungdam ngiat dingin ah hong lamen ung ei guai. Zahtakna nong piaksak unla, lungdamna zong comment khawngah nong atsak leu cin, cih khat zong kicial beh hangin. Tua bek tham loin ah kha khat sung, nitak 30 sungah hunpi a tamzaw hong zatsak den i millionaire Pu Khat Thang tungah zong lungdamna lian mahmah hi cih mipite in ah nong na ciaptehsak un. Bek tham loin ah hih i hun i online cialpi sungah thugen a i cial, i siate, i zinmangpite a kuamah peuh a mimal in kong lo nawn kei ding a, nakpi takin ah lungdam hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung in ah, mailam ah zong a kisam bangin ah maban kizom to ding a, siate mah hong kihopih to ding, i mipil i misiamte mah hong kizang a, note mapanpihna mah kitangsam den ding hi ung cih zong, hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Khai le, lungdam hangin ah, tu in ah lungdam kohna kha khat sung ciang hong makaih Topa tungah lungdamna i koh mah bangin ah hong panpih member khempeuhte tungah lungdamna i zongin ah, mipi tungah lungdam kohna i zongin ah tua zah ci photphot ni in ah, tu in ah hunte a banin a paito nuam hangin. A masa in ah la khat, Zogam itna la khat ngaikhawm leng ut hang ei. Tua khit ciangin ah hunte a banin a paito ni in ah, Tedim thu khat hong gen zal ning in ah, Tedim innkang pen tuzan in ah guahpi hong zui in ah, tua tawh innkang pen hong kam phot suak maw, tu laitakin ah. Inn bangbang ahi zongin ah, innkang a thuak kha ahi zongin, galtaite ahi zongin, lungkham mangbang Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Zogam sunga om khempeuh hih lai mun panin ah lungnuammawhna, dahpihna note tawh a kibangin ah hong thuakpih hi ung ci-in ah khatvei hih lai mun panin ah hong tangko beh ung ei. Tu in ah Zogam itna la khat ngaikhawm ni ei le. Pai le gam le lei itna la hong saksak i sanggamnu tungah nakpi takin ah lungdam in ah, i la i zak mah bangin ah tuni in ah i gam i lei a dingin ah nuntakna a pia salphate zong zahtakna pia hang. Tua ahih manin ah i la in ah Zomite kipumkhatna, ki-itna hong khangsak hen la, Zomite dingin ah thupha hong hisak ta hen. Tu in ah mipi lam panin ah, ko committee in ah ka lawp mahmah gige uh bang hiam cih leh, ka thangah penpen uh, mipite tung panin ah ka thangah penpen uh le nuam ka sak penpen uh bang hiam cih leh, star khawng nong piak ziahziah uh ciang ko nuam na sa mahmah e. Takte upna kamciam khawng nong atsuk ziahziah uh ciangah ko nuam na sa mahmah. Cih dan hi in ah ko committee lamte i lungkimna le nopsakna zong nong na etsak un la, tua lamah zong tha nong piak tangtang dih uh maw. Mipite tungah huhna hong ngen ung ei. Hi in ah a beisa ni thum a kipanin ah huhna kamciam hong kipia, tuni dong mah hong kipia toto. Hi in ah hong khakkhak zong om, hong khak nai lo zong om. Hi in ah ahi zongin ah min le puam pen na kiciamteh in ah, ko zong a hih theih bangin ah contact, follow up na bawl kei sam maw a nungah. In tua zong committee te nasep lianpi khat mah hi in ah, hi in ah i ta zongin ah tua dan a buainate pawl pen ka thangah mahmah lam pawl uh hi cih maw, mipite na nong theihsak dih uh, nong theihpih dih uh maw. In tua khat khawng hi in cin ah comment ah ken dollar 1000 cih khawng i muh takteh i khuasik mul bang tho kei. Tua ahih manin ah mipite in zong committee lamte tha nong piakna un ah comment khawng ah zong atsuk ziahziah un. Star khawng ah zong hong suakto ziahziah le pen i mit na vak in ah, i mit hah khat hong nuam mahmah cih dan khawng hi in ah, star khawng nong suahsak ziahziah uh teh ko a dingin ah ka thau dim mahmah ahih lam zong hih lai mun panin ah hong theisak ung ei. Tua dingin ah star lam zong na na pang un la, i GoFundMe zong leitung bup a kitangko khia, kikoih khia ahih manin ah maizumsak kei ni. In tua ahih manin ah Zogam a dingin ah na kisep nading, Zogam fund ding mah ahih manin ah i GoFundMe zong nong na velsak un, thanam na piaksak un, i YouTube channel zong na na etsak un, follow, share te na na bawlsak un la, ma pangkhawm toto ding hi hang cih hih lai mun panin ah tha kipia hang ei. In tua hi in ah star zong mu to pah hang in, bek tham lo in ah upna kamciamte zong suakto takpi in ah lungdam mahmah in tha ngah mahmah ung in ah, hong hanciampih lai vo huai mipite, hong mipite comment ah na lungsim ah hong suak zahzah. Tuni in ah i Zogam i Zomi a dingin ah na mitkhang luaisak o. I Tedim khuapi hong en phei in la, i Tonzang khuapite hong en phei in, Mualbem khuate hong ngaihsun un. I gam sungah bang thu piang a, bangci bangin a zing, i nu i pate bangci bangin a zing tho a hiam? Tu laitakin ah zing an ding, bang ne ding, bang huan ding cih lungkham in ah i mipi i sapite a om laitak uh ahih manin ah, tuni in ah i Zogam, i Tedim khuapi, i Zogam na mitkhau tawh hong bawl un la, tuni in ah na mitkha hong suak zahzah, comment ah hong atsuk ziahziah le uh cin ah hong mu nuam mahmah hi ung cih hih lai mun panin ah hong tangko behbeh ung ei. Khai leh tu in ah hunte a banin ah paito ni in ah i zahtak i muan Zomite a dingin ah i millionaire, online millionaire hi lo in ah, building pi tawh mihingte muh theih dingin ah maw tawh, Kawlte pau khawm pak leng taih neh ka neh a cih danin ah, neihsa lamsa tawh millionaire khat ahi Pu Khat Thang mah muak leuleu dih ni ei. Amah zahtakna pia in ah amah hun pia to leuleu ni ei le, hong muak ung ei Pu Khat Thang. Hello, hello. Lungdam ei le. Fundraising committee pawl nasia mahmah in ah i chairman pu zong pen, kampau dan hong zol semsem, a zolsa ahih banah maw, hong smooth semsem in ah, member, team member khempeuh zong hih bangin ah team work a thupitna pen, mipite in zong mu tek ni cih tua gen kul lo in ah, ZPCC Fundraising Committee i team work pen i minam sungah a etteh huai le a picing nasepna khat hi cih mu i hih manin ah tua Pasian thupha hi in ah, hihte khempeuh ei ginatna, ei pil ei siamna cih hi peuhmah lo in ah, Pasian Kha Siangtho in ah hong makaih ahih manin ah, nitak 30 ciang Topan hong lawhcingsak hi cih tua Topa hoihna Pasian tung le mipi mai-ah hong pulak nuam masa ing. Minthanna, lawhcinna, pahtawina khempeuh i biak Pasian in ah tangza ta hen. Tuni in ah nitak 30na thu tampi kong gen sawm kei hi. Bang hang hiam cih leh lungdam koh ding mapannate tampi om in ah, team member ten zong amau mun ciat panin ah kam khat kam nih gen nuam tek hi napi, bangci di a, i hun hawmthawhna hangin ah khat le nih hong pau uh hi a, nawh paito zetzet nuam i hih manin ah thu tampi gen sawm lo hi hang. In chairman pu cih mah bangin ah like, star le comment te, share te hong hihsakte Topan thupha hong pia hen la, bek tham lo in ah piakkhiatna tawh a kihel khempeuh zong Topan thupha hong pia ta hen. In kha simin ken tua zah cih bangte pawl ah khanto in ah ma pangkhawm zo lai leng cih tua hong hanthawn pha nuam ing. Khatvei piak ziau tawh a man zo ding thu hi lo ahih ciangin ah, hoih takin ah kha khat khatvei, ahih kei leh kal khat khatvei paycheck ka ngah simin mah tawh in ken tua zah cih bang America omte bang ahih leh dollar 50 maw, 100 maw, kha khatin cih bangin ah hanciamin ma pangkhawm leng a sawt lo in ah Zogam a dingin ah i tup i ngimnate hong tangtung ding a, lawhcinna ngah pelmawh ding hi hang cih kihanthawn nuam hang. Bek tham loin i om omna gam ciat panin ah i kihelnate thupi mahmah hi. India khawng, Sen gam khawng, Mali khawng panin ah kihel tangtang cihte ka muh ciangin ah ka lungdam mahmah in ah thupi ka sa mahmah hi. Tua hin guaksuak lo ding hi hang. Kipumkhat a mapan khopna pen thupi in vanglian mahmah hi cih tua thu masa gen nuam ing. A nihna, good news le bad news gen ding om in ah, bang i gen masa zaw tam maw cih khat hi in cin. Bad news gen masa ni in. Tulaitak mi khempeuh, mipi le Kawlgam bup phial in i theih tek mahmah in ah, Tedim gamah, Tedim khuapi sungah inn le lo pawlkhat kang in ah, dahna kahna tawh i kidim laitakin ah, tua inn le lo nei u le nau, nu le pa, sanggamte khempeuh tawh a kibang in ah, ko zong hih mun panin ah hong lainatpih in ah hong dahpih hi ung. Na sup na bainate uh kote i supna mah, kote i lawhsapna mah, kote i dahna mah suak in ah, note tawh kibangin dah hi ung, hong thuakpih hi ung cih tua hong gen masa nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hih bang i tuah ciangin koi nang kua panpih, tua lam maw, hua lam maw, ahih kei leh hihte maw cih dante tungah kinga nawn peuhmah lo in ah, inn le lo nei pen kuakua i panpih zongin ah Zomite neihsa, Zomite lamsa, i khuapi pen Zomite a hi mawk in ah, Zomi khempeuh mah supna, Zomi khempeuh mah i thuakna, natna hong suak ahih manin ah, i vekpi in sum le bai kisa in ah hong dahpih hi ung. Inn le lo nei khempeuh Topa in ah hehnepna le thuaksiamnate hong guan ta hen ci-in ah dahpihna hong pulak masa nuam ing. Good news leuleu lam a pai leng, tu ciangciang hih banga i kipanpihna dungzui in ah Zogam camp bit ding, a hum bit ding, tangvalte zong, mi thak tampi zong, kei kuan ning ei a ci zong tampi om thuah. Bek tham lo in ah, amau i nek ding dawn ding, silh le ten ding a kipan a zat ding van tuamtuamte zong Pasian in ah hong beh laplap ci ni maw, Ina muanhuaina tawh amau i tangval mapangte zong lawpna thak, thathak tawh, bang ci dia, thasan ina Pasian min tawh, Pasian le Zomi a ding mah ci ina, thathak san ina a om ina, thuhoih, thupha mailamah tampi mu to ding hi men tua pen good news ci ina tua pulak nuam hang. Topa na i mabante thupha hong piak nang kuamah takin i om omna pan thu ngetna tawh ma pangkhawm ni cih tua gen nuam ing. Tuni thugen ding pen, Tedim khawng kei bang tua Myanmar sung teng pen ka neu lai-a ka om omna hi mawkin, ka mitkha om daudau ina na sa mahmah le dah mahmah hi. In hih bang dahna kawmkala thugen ding pen hamsa mahmah hi. Thangpaih luanna hehna khawng hong kihel kha a, paukhialh ding cihte pawl a om loh nading ina hong hanciam mahmah ding hi. Mikangte na a paunak uah I over E ci se na, I a deihna pen intellect hi na, khuak tawh ngaihsut theihna, pilna, cimna ci ni maw, ei pau in. Over E pen emotion hi na, I over E, intellect over emotion hi na. I theihna, i khuak, i pilna, i ngaihsut theihna pen i feeling, i khansa chet ci ni maw, i emotion tungah koih tawntung ding hiang mate ci seseu hi. In tua hi peuh leh i gen thu le late pen thuman thutak hi zaw hi cih amau muhkhiatna, amau i kamcin thucin khat hi. In a zenzen in i emotion pen thupi sak lua ina tua tawh thu gen leng zuau thu pa hamtang hi ci ina amau gen beh lai hi. Hih pen psychologist te i gen hi ina, thusitna khawng, hih kumpi lamsang tawh kisai thusitna khawng a bawlte na hihte pawl, amau theory zah khat a a zat uh hi ina, a thupi mahmah ci ni. Tua ahih ciangin ah online khawngah, social media te ah emotion pa lua a thu kigen khempeuh pen man khin lo ding hi, half true ci ina Mikangte na a lang man dingin, a yang a lang pen behlap tui nih beh cih dante pawl e maw, sit nawn pha lo hi cih tua i telsiam ding, tua hih mun panin ah mipite hong hanthawn nuam ing. Tua ahih ciangin ah social media tungah zong heh mahmah, thangpai mahmah, khasia mahmah, dah mahmah hi ta leng, tua i emotion pen hoih takin ah control in ah i intellect, intelligence ci ni maw, tua kizosak in ah, pilna, cimna, thukhualna tawh ma pangin kampau in ah, social media te ah zong a hoih theithei mah in ah, pau leng Zomite pen mi picing, mi thupi hi zaw ding hiang cih tua a kigen nuam hiang ei. Tua pen thupatna hi in cin maw. I Tedim vai pen Tonzang vai zong ci ni, Tedim Tonzang inn kihal, vut le vai suak tampite i ngaihsut ciangin ah bang phawk sansan i hiam cih leh, leitungah politicians minthang, non-violence a bulphuh tawntung Martin Luther King Jr. te maw, India panin ah Gandhi te, tua pan Nelson Mandela te maw, tua Kawlgam pan ci leng, Pi Aung San Suu Kyi te cih bang a minthang diak teng ci ni, tampi om lai in cin, khawng mahmah hi hang. Amau pen hih bang thu piang ding hi cih pen nak theih kholh lua mahmah khin uh maw, tua mipite inn le lo kihal ding, kang ding, mipi tampi si ding, galkap tampi si ding maw, tua numei naupang mawh nei lo mipi tampi hamsa ding, genthei ding cih thei uh ahih manin ah, amau i gamtatna, amau i lohsiam uh ci ni maw, Kawlpau in, amau i kalsuanna khempeuh ah non-violence zang in ah thu tawh na do ngiat uh hi. Tua hi in ah hih bang i tuah taktak ciangin hih bang mi, mipil misiamte i manphatna Zomi khempeuh in mu thei dingin i lamen hi. Tua tawh kizomin bang gen beh leng hoihsa ka hiam cih leh tuni in ah i mipil, i makai khat ahi ZNC kum 30 val bang makaih Pu Cin Sian Thang zong galkap, mataw, hih galkap ukna pen a lungsim tawh a khuak tawh na do velval in ah, mataw, kum 30 val sinsen a khuak tawh a lungsim tawh na do in ah thau peuhmah tawi ngei lo in ah a do pen tuni ciang dong tua maban pen Zomi khempeuh in zong zuihhuai le a thupi mahmah khat hi ci in ah tua amah zong nusiat khit banah i phawkna gen nuam ing. Tua hi in ah amah tawh a semkhawm i sanggam, ci ni in ah bang le bang le, pawlkhat i pawi lamte bang ci leng amau, Pu Lian Uk cihte pawl, a tuamtuam ci ni, amau pen hamsat hun, mat le hen hun ciang amau gamdang ah taikhia vingveng ziau in ah, ahi zongin ah ei i makai i Pu Cin Sian Thang bang in ah thuak mat ding a kisap le mat thuak maw, gentheih hamsatna thong sungah thongpua tampi tak thuak in ah ma na phu in ah non-violence tawh hih galkap ki-ukna pen na do ngiungeu hi. Tua hi in tu in ah zong i maban tua mah hi a, i makaite i maban zong tua mah hi maw. Tua mah hi in ah tua tawh ukna buluh cih galkap ki-ukna limlim kido in ah, mataw, federal democracy hong pian nading in ah i lungsim i khuak zang in ah a kido Zomite ahi hi. Ahi zongin ah hih banga ma i pan ding ciangin ah i background ah, i nungah hong thakhauhsak ding, mataw, hong tawsawn ding galkap kisam, minam galkap kisam ahih manin ah tua pen i phungvuh loh hong phamawh zel hi. Mi va sim ni, va gilo gawp ni cih hi masa peuhmah lo in ah i gam i lei cing a kem a, tua ciang politic i sep ciangin ah i makaite a nung pan a hong thakhauhsak ding i tangval pawlte pen huh loh, panpih loh, ei teng man i bul, i phungvuh a kul ahih man tua pen i phungvuh loh pelmawh a kisam thu ahih teh, tua tuni ciang i mapan ding i kihan thotthotna pen tua hi ci in ah mipi tungah zong gen nuam hang. Tua hi ciangin ah thasan ni in a sawt lo in ah i lametna sangin ah a hoih zaw in Pasian in ei a ding gelsa nei hi maw. Gelsa nei sitset hi. Tua hi in tua a kalsuan hi a ngei vision tawh maw, vision tawh upna la hi. Tua upna le i vision te koici banga kalsuan ding cih planning zong om. Mataw, tua pen lettuih practical a kalsuan toh ciatciat ding bekin a sam hi a, i lawhcin nading pen, Kawlte pau le lettalan maw, khap khat hal bek a om ta hi cih tua mipi lamah i thalakna hisak ni ci in ah kigen nuam hang. Tua ciangin ah gam le lei kuan it taktak hiam cih khat tuni in ah hong gen nuam bilbel hi. Gam le lei it taktak i cihte pen ka neu lai in ah sang kah in ah khedap zong kibulh zo mel lo, phalbi khawng ciang bang khua dam mahmah in ah inn pan in ah Tedim ciang, khua pan Tedim cih khawng kipai thei zel in sang kikah zel hi. In i khe tawh i gam sung, i leitang i sik ciatciat ciangin ah i gam itna khang sese hi. Tua pen hih leitung mun tampi a mipilte in zong thei ahih manin ah sang naupangte pen field trip paipih ciatciat uh hi, gamlak ah maw. Tua hi in minam le gam a it taktak pen tu in ah pawlkhatte in thulak a hong khak khol lohte hi kha ding hi hang maw. Minam le gam a ngai taktak pen inn lamah lo khawng a kuankuante, vasa khawng a bengbengte, mataw, sing khawng a tomtomten pen i gam i lei it zaw uh hi. Tua hin pawlkhatten, aw, hihte pawl bangmah la pilna nei lo, Zangkong nangawn tung zo lo, khualam pana Malaysia tungin Malaysia pan America khawng tung, ahih kei leh gam thumna tung, ahih kei leh mataw, khuapi sungah zong teng ngei lo, laitan pilna zong nei lo, cih bangin ah hong kigen om kha ding hi. Tuni-in ah thang pia nuam ing. Tua bang sanggam u le naute tuni-in ah hong it ngiat hi. Maw, gam thumna ah nang hih theih pen, mataw, kiciangtan tuan lo hi. Tengah i tun ciang i vekpi mah in a buaih ngah ta leh, Zangkong ah khangkhia ta leh, Kawlpi ah khangkhia ta leh, khuata ah khangkhia ta leng, gamdang i tun ciang i nasepte zong kibang lel hi lo hiam maw? Tua hin lungkiat nang om vet lo in ah, gam le lei a it taktak pen inn lam khawng pana, mataw, inn lam nuntak thei ngiat a gamdang tungten pen gam le lei minam it zaw hi hang. Tua hin tuni-in ah i it mahmah i gam i lei pen tuni kong it u le naute in ah, thawk ni, mataw, khenkhen ni cih tua hong zawn nuam hing. Pawlkhatte Zangkong khawngah khangkhia mah ei, nu le pa neihsa tawh nuamsa hilhial in ah, i khamtung nangawn hong sik ngei lo tampi om ding hi. Tuate pawl in pen i gam i lei a itna uh dau lua mahmah hi. Bang hang hiam cih leh a kheu tawh sawk sik kha ngei lo, a khut uh tawh lawng kha ngei lo, mataw, gam sungah vak ngei lo, vasa beng ngei lo, lo hong ngei lo, tuma, tu tawi in lo kho ngei lo, singek ngei lo, mataw, kelan zong ngei lo. Tuate pawl i gam itna pen dau semsem ahih manin ah, tua bangte i thugen maimaite sangin ah tuni-in nang le kei inn lam khualam ah khangkhia ciatciat, mataw, vokan zong, kelan zong, vasa beng, tua bangah i nau tualkaihna mun cih theih dinga Zogam a sik kha, a lawng kha ngiat teng minam itin vei diak hi hang. Tuni-in tua tengin thasan ni ci-in ah kizawn nuam hi hang. Topa'n a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Khuapi sunga teng Zomite, amau zong pil mah, zong siam mah, mataw, zong hoih mah uh, zong thei mah uh. Khat veivei zong ei tawta cih khawngin zong hong zahpih phial kha mah thei ding. Ahi zongin ah gam le lei itna ah ei it zah sangin amau it zaw tuan lo dinga, mataw, thermometer dan khat tawh a kiteh thei bang hileh ei i itna, i gam i lei i ngaihna pen ban lo mai ding uh hi amau maw. Tua hi-in ah tuni-in ah a thakin Malaysia omte lungkia kei un, gam thumna tung khin, khualam pan, Malay pan direct a America tung, Europe gam tung, gam thumna omte tuni-in ah lungkia kei un. Hanciam ni, nasep hat, mataw, sushi bang a semte America, khualam panate khawng mah citakin na sem ciatciat in thatang tawh sem ahih ciangah amau pen a sel hoih khang, mataw, in ah mihau tampi zong om ta hi hang. Tua ahih manin ah, i gam i lei phawk kik ni, mataw, nidanga i nau tual kaihkaihna lampite phawk ni, i singpuakna munte phawk ni, leng khawng tuanga leng hawl kidemna munte khawng phawk ni maw. In ah tua bang in ah i mit kha luaisakin, aw, ka gam ka lei hi lo hiam ci-in ah i gam i lei puah a i zun kik ding tua pen, tuni-in ah a thakin hong zawn nuam hing. A tawpna tangthu khat tawh i thugen khup ni in ah, a pha lungkimna ci ni in ah, a pha lungkimna. Khatvei lai in ah kumpipa tapa khat, tangval no khat hi in ah, a pa khangham ta ahih manin ah, a pa in ah, kumpipa in ah, ama i mipilte, Kawlte pau le a mumatte maw, ama i thudotpite a kiangah, ka tapa ka om loh ciangin, kei om nawn kei leng ka tapa kumpi ding hi ta ahih manin ah, pilna hong hilhsak un, ci in ah, a gam sung omzia, gam sung a thupitzia le gam sunga gamlak dongah maw taw, koici bang mun le mualte om cih hong hilhsak un, ci in ah sawl ahih manin ah, a mipilte in zong a tapa, kumpipa tapa, tangvalpa khualzinpih kawikawi in ah, khuasung khuapi, gamtawng gamlak dong paipih hi ci. Tua leh gamlak mun khatah lui khat na om in ah, a khuadak leh kumpipa tapa tua lui en in ah hong khuadak leh mizawng, mi pasal khat lui sungah na kisil hi ci. Tua a kisil pa in ah a puante, a puantente, a gei-a lui panga suangtung khatah koih in ah, a puante lui thilthel ahih manin ah, hih lui-a kisil pa pen mizawng khat hi ding hi cih tua thei pah uh hi ci. Tua ciang kumpipa tapa pen amah hamsatna thei lo, maw taw, a pa kumpi hi mawk ahih ciang a ut bangbanga om khat hi in, kheltat la kheltat nuam ahih ciang a siapa, mipilpa kiangah, sia aw, hih mizawngpa a kisil kal in ah a puanten le a puan selsak sim ni, maw taw. Tua hi leh a kisil a man ciangin ah a puante hong zong ding a, a puante na om kei leh amah kitom kei dingin a guaktang a, tai a kim a pau teng mai kei dingin ah muhnop mahmah ding hi. A puante selsak ni, ci-in a siapa kiang gen hi ci. Tua ciangin ah a siapa in zong, tua hi leh nang bang lungkim ding na hiam, ci-in kumpipa tapa a dot ciangin, ka nuihza mahmah ding a, tua en leng ka lungkim ding hi, ci mawk ahi ve, kumpipa tapa in maw. Tua ciang mipil thudotpipa in zong, kumpipa tapa aw, lungkimna, lungdamna a man taktak na theih nop leh hong hilh ding hing, ci-in ah tua mipilpa in a ip sunga dangka tang nih, tua lai dangka tang nih i cih pen tampi tak a man hi in ah, dangka tang nih lakhia in ah tua kisil mipa i puan ip sungah koihsak sim hi ci. Tua ciangin ah kitheisak lo in ah dai, tua mi kisilpa i muh loh dingin ah gal et sim uh hi ci. Tua le kisilpa zong hong pusuak khia, a puante teng, a puanten teng, a puan hong silh ciangin a puan ip sungah dangka tang nih a gik lingleng mu in ah hong et leh dangka na hi takpi, maw taw. Tua ciangin ah mizawngpa pen lungdam lua mahmah in ah leilakah khukdin suk in ah vantung lam en in ah, Topa aw, tuni in ah nong huh hi. Cidam lo a om ka nu hih dangkate zangin zatui ka bawl thei ta ding hi. Zing cianga ka nek ding a om lo, ka nu tawh ka nek ding uh a om nawn lo an hih dangka zangin ka lei thei ta ding hi, ci-in ah Pasian tungah khitui luangin ah lungdam ko hi ci. Tua ciangin ah kumpipa tapa in ah a khitui luangin ah hih mizawngpa i kisapna taktak, ken huh kha veng maw, ci-in ah lungdamna sit, lungdamna man taktak tua ni in ah kumpipa tapa in ah theikhia hi ci. Thudotpipa in zong, kumpipa tapa aw, mi khatpeuh simmawh bawlin, khel bawlin, Tua tungah a kingah lungdamna pen lungdamna man hi lo hi. Tua lungdamna in sawt kho lo hi. Ahi zongin ah a genthei a cimawh khat huh a, piakhia a, tua tungtawna na ngah lungdamna ahih leh cikmah hunah a bei thei nawn lo ding lungdamna man taktak hi ci-in ah thu hilh hi ci. I gennopna Zomite zong lungdamna man taktak bang hiam? Khat le khat ki-it a, a nei lote a nei zawten huh, a thei lote a thei zawten huh, a hat lote a hat zawten huh, kipanpih a kihuhnate lungdamna man taktak hi zaw lo hiam ci-in ah thang pia nuam ing. Social media te, Facebook te, Viber te i et ciangin ah khat le khat kiphinbawl ni lo in ah, kikhelbawl in ah, mataw, gualzo lawhcing i kisak ciang bangin ah pau phuauphuau in ah, a gual lel lamte thuak lah theihtheih ding khelbawl cih khawng, mataw, thukhel nono bawl, phuak at, thukhel nono, pau hoih kam, kam kha nono, kam kheltat nono zang cih banga Zomite tungah khat le khat i kibawl pen lungdamna man taktak hi het lo hi cih tuang gen nuam ing. Tunin Zomi u le nau leitung kiu li a om Zomi khempeuh in lungdamna man taktak i thei nai hiam? Lungdamna man taktak ahih leh na neihsa, na lamsa tawh mite a nei lo, a cimawh a gentheite na piakkhiatna pen lungdamna man taktak hong hi ding hi. Leitungah gam thupite, gam thumna, gam nihnate i tun ciangin i khamtung nuntakna sangin ah sum pek khat pek nih kimu zaw deuh a, tua ciangin ei i nopsak ciang tawh lungkim maimai, ei i sum muh theihna tawh kiphasak maimai, pau phuauphuau cih bang hi het lo in ah, i pianna, i khankhiatna, i lamkiatna, i Zogam, i khua i tui en kik a, vil kik a, piakhia kik a, huh kik a, i mapanna pen i khantawn a bei thei nawn lo ding lungdamna, lungkimna man hi zaw ding hi ci-in ah tua thang pia nuam hing. Tua ahih manin ah thasial kei ni, mapang ni, i Zogam, i Zomi i deihsak tantan a tung thei hi. Pasian sep theihna pen ciangtan om lo hi. I minam a ding Topan geelna nei khin hi. Pasian in sem thei hi. Pasian tawh mapang khawm ding hi hang. I Zogam, i nu i pa, i sanggam, i unau, mataw, i beh i phung tampi takin hong ngak dimdiam hi. Tuate phawk kik ding hi hang. Mataw, tua hi in i Zogam sungah suahtakna i ngah nang, ahi zongin ah i Zogam sung a picing gam, ei le ei an khingkham, a nopsa, a ki-it diamdiam minam i hih theih nadingin ah lungkimna man taktak a piangsak ahih leh piakkhiatna hi. Piakhia in, a nei lote huh in, khenkhia in. Pasian in Lai Siangtho sungah zong na vawh bangin na at ding hi ci. Tunin eiten bang i vawh hiam? I vawh pen at ding hiam? Tua i ciangin ah a pha lungkimna i ngah theih nadingin ah, lungkimna man taktak i ngah theih nadingin ah i mapan dan ding tuni-in ah hih tangthu tungtawnin ah, lesson tenkhansa la in a kihanthawn i hi hi. Tua zah ci-in ah Topa in ah thungai khempeuh thupha hong pia hen la, hong ompih hen la, Zogam le Zomite tungah daihna nopna om ta hen. Topa thupha. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Tuni-in ah Pasian hong hehpihna tawh mihing lam panin ah kiselh nading, kiphatsak nading om het lo hi mah taleh, itna veina bek mah bulphuh in i nasepnate Topa in hong ompih in ah, Topa in hong kalsuanpih mahmah cih i muh manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua bek tham loin ah lungdamna man, itna man, i haksat i cihmawh laitakah hong kihuhnate pen lungdam in ah kimangngilh ngei lo ci ahi zongin ah thulu tampi tak tawh Zomite adingin ah i haksat laitak, i mangbat laitak, i galtai laitakin ah a kitangsam thumanpha tampi tak nong hopkhiat manin ah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung ei. Topa'n thupha hong pia hen la, minam ading, gam adingin ah Topa'n hong zang semsem ta hen. Tua hi in ah i hunte a banin ah paito lai ni in ah hun om lai hi maw, mipite na na cim kei un. In tu laitakin ah online ah 900 val, 1000 val kah man hi. Tua ahih manin ah na cim kei un, mipite tha nong piakna uh hangin lungdam mahmah hi ung. Tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah bang hangin ah nisim in ah nitak 30 bang na sem hiam, hih bangin ah fund zong hiam ci-in ah a lunghimawh, a hai dan hong tuat phial zong om kha ding hi uh teh. Tuni in hong gen nuam ing, ute naute, kote ka pilna ka siamna uh tawh nasem hi loin ka veina uh lian ahih manin Topa mai-ah ka hih theih uh, ka sep theih sun uh ci-in ah, Topa tha bek tawh tuni ciang dong a kalsuan a sem zo hi ung. Tua ahih manin ah tuni in ah mipite tha nong piakna uh hangin ah hih ciang a kigual zo hi in ah, hih ciang a kikalsuan zo hi cih zong hong pulak beh nuam ing. In hih danin ah Zogam adingin fund i zonna bang hangin fund zong tawntung hiam cih leh i theih mahmah dingin ah Pawite, i Chinte bangin ah i biakna pawlpite in ah za a za hong panpih zo nai lo uh. Mailam ah bel lametna nei hang maw, lametna lianpi nei hang. Ahi zongin tu ciangciang ah i pawlpi, i biakna, saklamte pau kawmpak leng in ah i saptuamte in ah, bangci diam hong panpih zo het lo, hong za a za hong kihel ngam lo uh. Tua ahih manin ah i Zogam adingin ah fund zon nading, i Zogam i phuhzawh kik nading, i Zogam i lam kik nading kinaksap lua. Tua ahih manin tuni ah hong en, Facebook sungah hong en lai ding, zing a thai ah mailam ah hong en lai dingte u le naute tungah kong gen nop, mite bangin, minam dangte bangin ah i pawlpi, i biakna pawlpi, i sia, i siapite in ah i minam adingin ah pawlpi min tawh hong dinpih nai het lo uh ahih manin tuni in ah i minam nasepna sungah sum le pai kinei lo. I gam i lei i puah i zun nadingin ah sum le pai kinei lo, tha le ngal kinei lo, kithahat lo, kithanem. Tua ahih manin hih online fundraising pen hanciam in ah, thasan in ah, nisim in ah hong hanciam hi ung. Tua ahih man ute naute, tunin huhna khat hong ngen nuam ing. Pasian hong piaksa cidam takin ah nasep na bawlna pan a na ngah sum le paite tawh kha khat in ka gam ka lei adingin ah bangzah pa huan ding ka hiam, bangzah tawh kihel ding ka hiam ci-in ah khentatna hong nei unla, na sipuazi a hoih leh na sum muhna, na sum ngahna hoih tawh kituakin kha khat in 1000 ahi zong, kha khat in 500 ahi zong, 100 bek ahi zongin ah kamciam pia in ah comment ah hong at le uh cin pen lunggulh cihtak man ah lunggulh uh. A hang pen i gen bangmah in ah i community tuamtuamte in lah i Zogam adingin hih bang dan in ah fund kizong zo lo. Ei local ciat ah kibuai. Tua ahih manin ah Zogam le Zomi adingin ah fund zonna om lo ahih manin tuni in nang i kipiakkhiatna, mimal kipiakkhiatna pen lunggulh mahmah in ah na kisem ahih manin tuni in ah na sum na pai, na neihsa na lamsa, kha khat in ah Zogam adingin hih zah tawh pang ning cih na lungsim sungah hong suah leh hong at khia lecin tua pen lunggulh mahmah hi hang. Tua bek tham lo in ah star tampi tak zong kipia in thangah huai mahmah. In tu in ah star te bang i takte a sum in ah 1000 val bang tungto. Hin tua bek hi lo in ah, i comment mahmah an ngiat in ah Zogam adingin ah tua zah, tua zah tawh hong kihel ning kha khat in ah ci bangin ah upna kamciam hong at suk ziahziah ngam leng tua in ah i Zogam pen nasia takin ah hong khangto ding. Tua ahih manin ah tua dingin ah tha hong pia nuam ngiat ing ei, tuni a hong en, hong kikhawm mipite tungah. Tua hi in cin ah i hunte a banin a paito lai ni in ah tu in ah, dotna dawnna, holimna hun hong la dingin ah Pu Hau Mung zahtakna tawh amah hun pia leuleu ni aw. Lungdam ei, Chairman Pu Thongzang in ah dotna dawnna lamah Pu Milianna Pu Khat Thang ka dot nop ah tun Tonzang tawh kisai ka theih nop nang i muhna Chinland Council te na Tonzang a teng suak ahih tak ciangin ah amau အုပ်ချုပ်ရေး ယန္တရား administration zato sang တရားရေးရုံး cih ne ngai zongin ah a na khempeuh koici ciangin ah hong sem zo ding hiam cih nang muhna nong dawng thei dia? Lungdam ei Pu Hau Mung. Thuthuk pian khat hi in ah nungin zong gen, tawm khat gen khin pian leng kilawm sang hi lian maw. In Chinland Council te amau ukna hong khia ding cih a sawm ci ni. In koici bangin hong phungkhia ding, a sum a pai koi pan budget hong luangkhia ding cihte pawl pen a lungkhamhuaipi khat hi in ah Tonzang sunga om, Tonzang Township sunga om, mataw, mipite ip sung mah, mipite inn le lo mah kal a, inn khat ciang tua zah cihte pawl mah thau muk mah ngat a, sum hong dong mai a, tua tawh sang khawng zong um vatvat nai khang, zato lam khawng zong tua zahpi um vatvat nai khang ei. Galkap khawng a om le a tuate galkapte nek tawm ding cih khawng le amau ip sunga a koih ding khawng bel hong khon ve un cin, bang le bang le mipi kigen thei ding suaksa phot ing. Tua ciangin ah Kawl galkapte in ah a khah suah, mataw, suak phot ahih ciangin ah a buaihuai mahmah, bangci a, အနက်ရောင် နယ်မြေ hong suakta ci ni maw. In tua pen Tonzang sunga om mimal khempeuh pen a Chinland Council nuai-ah a om suak ahih ciangin ah Tonzang Township pan mundang a paikhiat ding uh pen gamdang a khualzin ding mahmah bang ding uh in ah i Tedim gam nangawn hong kawm thei lo ding uh cih bangzah dong in ah buaihuai ding hi cih tua mipi theih ding mataw, tua genkhia nuam hang. Amau i Chinland Council i administration te khawng koi bangin ah hong bawl uh tam cih amau zong gelna nei sam in cin, ahi zongin ah mipi lam pan lawp ding sangin ah thuak siam ding lamin kisin khol leng i lung a, i van khat a zang zaw tam cih khatin kidawng mai phot ni mate. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Tua inn a Tonzang a inn siate khawng lamsak in na om hia? Ci pong mawk le, kinaupang dot le. Thei lo maw? Pidawta inn sia inn kang pawlkhat zong a inn mun neite zong kipia nawn lo ding cih khawng ging ven maw? In lamsak kei mawk phot unte kei upmawhna maw, lamsak cih sangin ah a sut nuam uh hiam cih khawng a CNF le a nokai pawlkhat in ah a lamsak sang sekin bang a ci zaw tam cih lamin lamet uai sa zaw pian ing, ahi zongin ah lamsak zo leu bel lungdampih mahmah hang cih ding lo ngal bang om ding a maw? In innkangte pawl dahpih mahmah le thuakpih mahmah hang. Tua ciangin ah, hi thei le Tonzang khawng a omte zong Kawlpi lam khawng a lal zozo zong lalhuai mai thei ding cih zah dongin ngaihsun ing maw? In hong kigak semsem dingin ah hamsa semsem dingin um ing. Sum le pai lamsang a zong maw? An nek tui dawn zong, i nisim nuntak nang zong hamsa mahmah in om mai ngei. Tua khat mipi kiginkholh theih ding a pulak hi ni. Lungdam ei Pu Khat Thang. Tua leh a dang khat ah tulaitak PDF Zoland te le CNDF te in ah Tedim a sim laitak ci leng, hong la zo kei zenzen le kua huh tungah, kua kawi in na om a, kua tungah huhna ngen in na um a? Na aw kiza kei ve. No. Oh, okay. Sorry. Nong dotna lian pen Pu Pau Mung. Galvai hi mawk in, amau zong, amau i mahavyuha ci ni maw, strategy khat tawh a kalsuan ding suak ahih ciang amau zong gelna khat nei tei sam lo ding a maw cih khat en bel a theihpih lo hi phot hang ei, Tedim vai lian. Ei i Tonzang ah ZRA le EC te lah a kihemkhia phot hi in ah, Tedim vai lian a bel a theih loh, a theihpih lo kingkeng suak hi ve. In ei pawl pen free. Tua bang a, Pilat mangpa in ah mipite in Jesu that un, that un a ci a, Pilat mangpa in thu a khen ding hamsa sa mahmah hi. Tua ciang a, i mawhna khempeuh kei tungtung kei hen ci a, a khut sawp hi ci se. Kei bang Tedim kanna tawh kisai ka khut a sawp kai ve. Pasian in Tedim kanna, Tedim a hamsatna a piangte tawh kisai kei tungah bangmah hong tungsak lo ding mah tawh zong theihpih lo hi takpi. Tua hi in Tedim hih bang a pian nading a, kua teng in hal, kua teng in ah bang cih cih ei gen theih zong om lo, kua teng cih zong en thei lo. Bang piang kua, koi ci bang cih zong thei lo, a yang Pasian in thei in maw. Tua pen kei bang ka khut a sawp hi ngei. A theihpih lo hi ing in, a la zo a, a bang ahi zongin, a theihpih lo ci ni in, mailam ah amau PDF Zoland bang hong thahat a, ukna khawng hong phawng zo leu zong a maban ding uh bel lungkhamhuai simsim tampi om ding a, phut khak ding tampi om kha ding. Bang hang hiam cih leh, Chinland Council in pen ama nuai-ah a om thautawi kipawlna zong Tedim gam sungah bangzah hiam khat om in cin, tua teng tawh hong muh nop to liamliam lai ding cih ciang khawng galmuh thei ing. Tua ciang ah ZFU bang pen a min ngaih mahmah in, ahi hang, bang ci dih a, i Zomi movement lian tawh kigamla pian tawh kibang sa ing. In ZFU min bang ka zak khialh kei leh a phuak siapa bangin zong hong na sia khin dan khat tawh kibang in, a phuakpa lah om nawn lo in, a om lai teng lah, bang ci a, amau i gam sung koi ci bang a kalsuan ding cih ciang taktak a vision uh koi ci bang hiam cih zong mipi tungah ciahpiahna, genkhiatna hong nei ngei lo hiam zong en theihpih ban lo ci ni maw. Tua hi in buaihuaina tam sim om ding. Tua ciang den a i gen Tonzang vai tawh gen leng bang, Tedim pen Zoland khutnuai, ZFU i management nuai a om ding. Tonzang pen Chinland Council nuai a om ding ci leng, Tedim le Tonzang hih zah kinai pen gam nih suak ding hi ve. Gam nih suak ding in ah, gamgi ah khat le khat kikawm ciang a passport a kisap ding zah dong ahi ve. A uk kibang lo ahi ciang maw. In Kawlten tuate khawng thei thei mahmah dan uh ahi ve. In hong en hiuhiau tawh kibang sa maw. In mipite in i theih dingah Tedim tua bang ZFU nuai hi ding. I a Taingen kim teng Chinland Council nuai hi leuleu ding. Tonzang Chinland Council nuai hi ding. Kawlpi pen SAC hi ding cih khong bang hi leh, hih zah a kinai Zomite khuapi thum pen tua sungah i kikawm nang pen passport a kisam ding dan ahi ve, gam thum dan suak dingin maw. Tedim, Tonzang, Kawlpi. Tua hin khat veivei i politic pen tawmkhat bangci hiam cih nophuai om in ah, i mapan ziate etphathuai mahmah hi. Hong zom to vet ni ngei. Tawmkhat Thailand. Thailand zong galkap kumpi in ah ukna buluh ni loh zel. Ahi zongin ah Thaite pen a lungsim picing uh in ah, hih bangte tuak ding cih amau thei ahih ciangin a galkap kumpi non-violence a zum le hiam thau tawi-a amau lehdo lo, mah tawh a thu tawh do zaw cih bang danin, thu lamah i do kei leh hihte pawl a mipi mahmah buaipi a buai ding, a gal zawh khit cianga buaina hon tangpi khat hong om ding hi zen ahi ve. Gam neu hi zah maw. Hih teng hi a, hih group in hih teng up ding, a dang group in hih teng up ding. Tua teng i kihawh nang, meltheih tanau nangawn kihawh ding pen passport a kisam ding dan hi ve, Tonzang Tedim khawng maw. Tua dan zah dong hi in ah, Mikangten inconvenient truth cih khat gen se uh in ah, khat veivei a senpi ta kei leh i zuih maimai ding pawlkhat thuman, lem ta kei leh i zuih maimai a kisam pawlkhat om hi ei leitungah maw. Tuate pawl dong thuk taka i ngaihsut kei leh maw, Zomi teng kikhen kham mang dingin. Tua khat na ngeungau ei, gengen leng i lungsim hong lawngin maw. Tua zah ci ni ei, Pu Hau Mung, lungdam ei. Lungdam ei, Pu Khat Thang. Phawk loh ding tampi hong phawksak mah ceh na cih takin, a galkap ki-ukna a deih bel i sam khang in ah, a Kawlgam bang 25% a beisa galkap, Thai bang pen 33% khawng hi to vekin amau kalsuan siam mahmah. In tun den a na gen teng tungtangah Tonzang, tua Tedim bang, a PDF Zolandte bangin tun tu laitakin a sia liam, hih gal kikap sung mahmah a sia liamte koi a puak ding cih khat zong, den a na gen takah Kawlpi lam kumsuk leh lah Taigen lamah awk ding, Ciau lam paito leh Chinland Council, Tonzang lam hi leh lah, a Ciau lam bang hi leh Ngawn PDF om dia, Zaniak, Hualngo cih bang hong om to zihziah dingin, ahi bang nong gen tak ciangin a bang i lung bang nuam kei zezen ei. In tun den a na cih takin ah, a khuapi khat le khuapi khat beh passport a kitawi ding hi liang, a tawpna ah Tonzang lam bang Khalkha pau kipau kei thei tak, Tedim khawng bang zong Falam pau a kipau thei diam, tua dan khawngin hong hih to in na um hia? Kinang pang dot leng i lungnop mawh pong ai cia ka cihna hi. Hi zuahzuah luanluan theih bel om sam ken cin, theih bangbanga kitelsiam a kiho phot bel kul ve maw. Ahi hang long term a dingin bel, a ukten bel ko ukna ahih ciang ko pau in na pau uh hoih ding hi cih khat bel, tua bel phungkhia nuam lo dia maw. Ahi zongin ah tu tawmin baih luanluan sam ding ahi a cih khat hi inteh. A poi penpen dingah ahi khuapi Tonzang, Tedim, Kawlpi cihte pawl hih zah a kinai lawmlawm mah tawh. In tua sung tengah i tanau, i meltheih, i tate mah tawh, nu le pa tawh kikhen a khua tuamtuam a om zong ki-om in, tua ciang nasepna tuamtuam hanga khualzin zong a kul pelmawh ding hi in, hawhsuk hawhtohnate pawl hong nawngkai mahmah ding hi cih tua i muh kholh ding mipite in maw. Tua pen poimawh mahmah ding in um ing ei. A dangdang sang maw. Tua hi in kigilkial ding hi, khamtung pen kigilkial kha ding hi, kial zong tung mai thei ding hi. Ahi zongin ah thu ngen ni. Gamdang om Zomi u le naute in zong i piakkhiatnate khan ni in ah, hih ZPCC in zong galvai bek hi peuhmah lo in ah, hih humanitarian maw taw, mihingte i khat le khat kihuh kipanpihna lamah zong mapang ding, semto ding, i minam a kisap bangbang in ah huh ding, panpih ding cih ahih manin ah, gamdang omte mahmah in ah thasan ni, hamsa mahmah veve hi. I bill-te zong kisuk ciaiciai a, khat veivei bang i bill ding zong kicing lo dekdek mah hi. Ahi zongin ah ni khatin coffee khai khat man pek khat pek nih i zatte pawl tawm khat khiam in ah, sukkhia tantan leng cihte pawl maw, commitments khat nei dingin, ka gam a ding, ka minam a ding tua zah peuhmah kihel nuam ing ci-in ah, ei le ei i lungsim mah suk khensa ta maw. I kihel ciatciat kei leh i gam hong hamsa in ah gilkialna dangtakna hong tung leh tua ciangin ah om zo tuan lo ding hi hang. Tua dingin ah mapan khophuai tu bangin ah kigin khophuai mahmah hi cih tua gen nuam hang ei. Lungdam ei. Tua hi leh tu laitakin ah i innkuan sung a bit theih nadingin ah, tu laitakin ah i minam sungah namdangte pawlpih kawikawi ci leng, ni khat ni tak ciangin ah ei teng i innkuan kipumkhat zo dingin na om hia, i lungsimte kikhel zo dingin na om hia cih khat maw taw, tapa taimang teng ciah kik zo dingin na om hia? Um mah ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in, Pasian theih loh kala piangna om lo. Zomite pen Pasian a bulphuh ngiat hi a, Zomi khempeuh in i theih khop, i basic foundation khat pen bang hiam cih leh hampha mahmah Lai Siangtho bu hi. Sangkah tawh, sangkah lo tawh, a kuakua in Pasian thu gen thei hi hang maw. I foundation hoih hi. Ahi hang bang hangin tua Lai Siangtho a bulphuh Zomite hih ci gawp ngeingei kha i hiam cih leh Pasian geelna om hi ding hi cih kei upna hi. Bang hang hiam cih leh Kawlten auh ci lot ci-in ah nuam i sak luat pian ciangin zong ei i gamtat i luhek dan kisiam kha lo zong hi thei maw. In i ki-it zah ding khat le khat i mapan khop zah dingah zong pangkhawm siam kha lo. Tua ahih ciangin ah hih tungtawnin hih i tuahkhak, i phulkhak hamsatna gal le sa hangin ah Pasian in ei a ding a hoih penpen geel hi ding hi cih kei upna hi. In ah kipumkhatna pen hong om ding hi. Tu bang kipumkhat zo leng hamsat luatna a tam ma-in tu bangin ah kipumkhat zo leng a hampha hi ding a, tua sangin hong suksiat zawk ciangin i kipumkhat panpan leh tua pen i supna hong tam zaw ding tua hi. Kipumkhat baih leng i supna hong tawm ding, kipumkhat hak leng i supna hong tam zaw ding. Tua hi ei, kipumkhat loh bel phamawh in ding cih tua kei upna hi. Lungdam ei Pu Hau Mung. Lungdam ei Pu Khat Thang. Chairman pa tung ap kik ni le kei tua teng. Lungdam ei, dotna dawnna hong nei Pu Hau Mung ahi zongin ah, Pu Khat Thang ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam ei. Pu Hau Mung nang mi thu dongdong ve cin ah, kei zong hih lai-ah comment ka et teh dot dih khat hong nei ing in ah, comment sungah zong ki-at ngeingai in. Pu Hau Mung second 10 bekbek hong nuih mai le ci ve, nong nuih zo dia? Ahi, fundraising pen nungak helna hi lo mawk hi bang nuih kul ding. Oh, okay, okay. Mipite na zana ua maw. Pu Hau Mung nui zo kei ei, na theisiam vo. Hi na mipi lam zong amah kibildawh mahmah sa baih cia maw. Mipite khualna tawh kidong hi na, nakpi takin a lungdam hang ei. A nuih bel hong mu veuvau sap nu ci, hong nui mah ei. Khai le lungdam hangin bang bai zongin ah tuni-in ah Pasian hong hehpihna le Pasian hong ompihna tawh a nitak 30 ciang dong buaina haksatna om het loin ah tuni ciang hong gualzawhpih Topa tungah nakpi takin ah lungdamna ko hang. Tua mah bangin ah nitak 30 sungah nisim mah in ah tha hong pia in ah sum le pai tawh hi zongin, tha le ngal tawh hi zongin ah, thungetna tawh hi zongin ah, i gam i lei a dingin ah i mapannate hangin nakpi takin ah lungdam hi hang. Mailam ah zong hanciam ding hi hang. Piakkhiatna tawh den ah i zak thu le late om mah bangin ah i gam i lei a dingin ah i kampi bek tawh a it hi loin ah piakkhiatna tawh i pan kei leh bang hun ah Zomite suahtakna ngah mawk ding hiam maw? Tua pen a kuamah peuh in ah i lungsim sungah ciamteh in ah sum le pai pen a kideih tek mah hi, haksa tek mah hi. Ahi zongin tua lakah pek khat pek nih mah khol thiamthiam in ah ka gam ka lei a ding hi ei, Topa hih thupha hong piaksak o ci a i ngahna sumte tung pan ah i khen thiamthiam ding pen i gam a lei a dingin ah hong thupi mahmah ding. Ahih manin ah hanciam in ah thasan ding hi hang. Den a kong gen mah bangin ah i biakna pawlpi, i siate ahi zongin ah i pawlpite in ah deih takin ah hong panpih thei nai lo uh ahih manin tunin mimal mah in ah hanciam a i sum ngahna panin ah khenkhia valval in ah i gam i lei a dingin tu laitak ah i Zogam sungah khitui luannate, galtainate lungngai khawm a, aw tuni-in ah ka gam ka lei a dingin ah Pasian in ah a sem zo a bawl zo in ah mun hoih gam hoih ah hong koih ahih teh ka gam ka lei a dingin ah pek khat pek nih kholin khasim in ah ka gam ka lei a dingin ah khenkhia ning ei cih lungsim pua in ah i gam i lei zun khawm ni cih hih lai mun panin ah hong tangko khia ung. Tuni a Mangpang i Zin Mangpite ahi zongin committee member khempeuh, tangmi palai khempeuh tungah nakpi takin ah lungdam bek tham loin ah sum le pai tawh Mangpang i GoFundMe hi ta leh, star hong pia hi ta leh, i comment, like, share hong pia a tha hong pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi. Nitak 30 hong zawhpih Topa'n minthanna tang ta hen ci-in ah Zomi khempeuh I love you all ci-in ah bye bye ci-in ah zing ciang kimu kik ni. Topa thupha. Sorry, thu nget lo peuhmah in ah hun kizo ngei lo suak ei. Hi in bang bai zongin ah thungetna Pu Khat Thang mah cial ni ei, zahtakna lianpi tawh thungetna mah tawh hun khak ni ei. Thungen khawm ni. Topa nuam ung, online panin Topa minam itna veina tawh, aw, nangma ompihna hangin nitak 30 dong nong lawhcinpih a lungdam ung. Thu le la ngai Zomi u le nau khempeuh lungnopna hong piaksak in. Dahna, kahnate, hehna, thangpaihnate Topa lungdamna le nopna tawh Topa hong laihsak inla, ka gam uh damna tawh hong kalsuanpih in. Ka minam sung uah kipumkhatna Topa hong tungsak inla, kikholhsiamna, mapankhopsiamnate hong guan in Topa aw. Ka lungsim uh Topa nangma lam hong hei in, nangmah hong zuan a, nangmah hong pawlpih den minam hong hisak in. Topa, nangmah kong kisam uh hi. Zogam Zolei ah Topa, nangmah in hong tenden in. Ka mite uh thupha hong pia in, ka inn ka lote uh Topa hong kepsak in. Migilo, sagilote le Topa, siatna tampite tawh Topa, tu-in ah kituakin ka om laitak un, a dah a kapte Topa hong hehnepsak in. Aw Topa, nangma kiang pan hong pai lametna thakte hong guatsak in. Bek tham loin a dam lai, inn le lo tawh a om laite zong lungnopna hong piaksak inla, tua sangin a suksia zaw ka tuah ma-in Topa, Zomite kipumkhatin mapankhop theihna hong guan in. Na hehpihna hong phat ung. Tuni ciang nong gualzawhnate Topa nangma hang hi a, nangma ompihna ngah kha ka hih man zong hampha kisa in angtang kisa ung Topa aw. Leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh ka sep ka bawlnate uah lawhcinna hong pia in. Ka nasepna ciat uah tungsiah nuaisiahte tawh kilemin, kim le paam naseppihte tawh nuamsa in, a mazang a lawhcing den din Topa thupha hong pia in, nasep siamna teng pia in, company a semte ahi zongin ah, business neite ahi zongin ah, hong khangtosak in, hong behlap in, promotion teng pia in Topa. Ka vision te uh Topa, ka sunmang ka zanmang te uh Topa, ka tangtun theih nadingun step by step kal khat khit khat in ah Topa lam hong lak in lang kalsuanpih ngiat in. Ka mipil ka makaite uh zong thupha hong pia in. Amaute lungsim ah, i minam kipumkhat a kalsuan loh phamawh ta ei cin Topa, lungsim hoih, lungsim pha teng guatsak inla, a kalsuan khawm thei liailiai ding le, Topa nangmah hong bia, nangmah hong itte ka hihna uh tawh kizui in, nangma min tawh, kalsuan khawm thei in ki-it in, mawhna khialhnate, kigengen loin, kiphinphin loin Topa, khut khat tawi khe khat khai ban Topa, a sem khawm, a mapang khawm thei dingin Topa thupha hong pia in. Ka gam uh hong cidamsak kik in Topa, ka gam uh kote khut sungah hong ap kik in Topa, nangma panpihna, nangma ompihna hong kisam hi ung Topa, nangma kiang zuan ung ei Topa aw. Na hehpihnate kicing hi ci-in, hih ciang nong gualzawhpihna le ka minam sung uah kipumkhatna, kilungtuahna, mapankhopna, nopnate nong pia a, a pha lungkimna a nei thei dingin zong mimal khempeuh thupha hong pia in ah nong ompih ding utin ka Topa uh Jesu Khazih min siangtho suangin nangma hehpihna zuanin kong thum khawm uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Sun pha, zan pha, zing pha, Topa thupha, zing ciang cidam in ah kimu kik ni ei, Zomite, Topa thupha. Amen.